Haratikije mugabo ntakigenda mu muji. Utagira inoti ntiwohaba. Cyangwa cyaho rege ngo inoti ngo amahera ngo akora kwisiguza aragera. Rero mu muji ni ukurya inoti. Ma urazi. Iyo kweri ngaha numva handa nyotewe. Mbona hariho urupangu rwiza runi ngaha ngo mbange ashe nyene sawa amazi yo kunywa kwanza. Siko none. We sawa je ndabandanye. Je nanyotewe. Ibiki urimo none man? Ivyo ndimwo. Muri ya mission ntuzi mu muji mani ko amadira gumara. N'amadiri ni gutwika mani we bandaye. Wesha. Ahonye. Ngira neza. Ari muri toilette winjiye kwa nyoko, kwa baba yako, kwa yako yako. Imana mu mujyi ni mu mujyi. Ninde gusaba amazi yo kunywa ngize ikosa no. Aya mazi wasabye kwa muyomba ba. Toka na hoya. Toka. Ngwa. Mama na polisi agasore mbabayira no kuye. Wizi. Oya sindi ubuzima je. Wari kuyiga. Amazi yo kunywa gusa no kurinda. Baba kugira ngo amaze kunywa winjira nkuku utadoze kumu. Ega si kwa leta. Kuni waradodo. Si muri kanipo. Kuni waradodo. Kabiri. Gatatu. Subiramo. Gatatu. Mutamukira indero rero iyo mugiye ego muri toilette. Ego. Urumva? Ni inzu y'umuntu ibamo n'abantu. Dodora niyo mategeko yo kujya mu rugo rw'umuntu. Nukusi. Umenifata? Nukurura bibi. Umenielewa? Nakuelewa baba. Amenye kugutwa amategeko.